Ia, tulai mai le... Ia, malie sui usufono Satupaitea se i tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 5, ia ona sosoo ai lea ma lau Afioga. E momoli le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei itula o le aso. Ia, maualuga pea le viiga ma le faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu, aemaise foi le nofo tapuai mai a si ou itumalo. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nai vaega o lenei teuteuga o lenei Tulafono Faavaue e fia agai i ai le sui usufono o lenei itumalo, ona e ese le taua i lou sui usufono lenei foi tulaga ua faaopoopo i ai sui tamaitai i totonu o upufai a Malo. Ona o lou nuu le isi nuu ma lou itumalo na tulai mai ai foi nai nisi o tina e avea foi ma sui usufono i totonu o le Maota lenei. A o lou nuu foi, o le nuu o lo o taitai e tina e faia tonu ma upu a si o matou nuu. O le agaga taua lea i lou tulai atu, o la e faafogafoga mai si ou nuu. Ae ou te le iloa foi i le isi faiga palota pe vaai atu ua aumai foi ni sui tina o si ou nuu po o lou itumalo. O le taua lea ia te au, e taua tele. I lau la faalogologo ma lau matau i lenei aso, se ua tele lava finagalo ua tatou feeseeseai lava i le tulaga lea o le 10%. Atonu tasi lea vaega lau Afioga i le Minisita o Aoga, ua tatau ona aumai i totonu o le APTC lea vaega, ioe, faamanino lelei se faiaoga e aoaoina le 10%. Leaga a talanoa loa i tulaga faa-sui faa-Palemene, o tagata soifua, tagata soifua. E eseese la tulaga foi ia e 10% o tagata soifua, lea e faaaogaina uma ai itutino o le tagata. Ia o le a ou see ese i le tulaga lea, pau lava lea o le vaega na ou manao ina ia tuuina atu e faaopoopo i ai se manatu o lou itumalo. Ae ou te faatauaina e au le tulaga sa i ai le Tulafono lea, ina ia uma loa le faiga palota, ua tatau loa ona usu le fono ae aua ne i toe talitali ona o nisi o faiga palota laiti. A silasila foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia, i lalo lava o le tatou Faavae i le Vaega 44 o le Faavae, e le mafai ona usuia le Fono pe a le faamalieina. Ioe. O fea e agai i ai le tulaga lea? Agai i tina, nofoa o tina ia i le 10%. E ese la le taua o le vaega lea o lo o taoto ai le tatou Faavae. O lona uiga, e tutusa uma lava tina. O le ala lena ou te faataua ai tele tina e filifili mai e itumalo, e le gata foi i le malo mai le palota, aemaise foi nai tina o lea ua faamanuia mai foi i le tatou 10% pei ona tatou talanoaina. O le agaga lava la ia te au foi lele, ina ia aua ne i taofiofia ai le tulaga foi o fonotaga a le tatou Palemene, seia maea faiga palota laiti. A o le agaga lava lena i lou lava sui usufono, manaia lava le tulaga o lo o i ai, ina ia amanaia lelei nai o tatou tina foi ua faamanuia mai, ia tutusa lava ma tina foi e faamanuia i le palota tele ma tulaga faapena. E pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai lava le lagolago a lou sui usufono i le mea o lo o taoto ai le Tulafono e ese ma le teuteuga lenei. Ma e le auai foi lou sui usufono i le tulaga lea o le tulaga foi lele i se aotelega ona o nai sui tamaitai. E manaia le tulaga lea, o ai lava e faamanuia mai o tina, aumai pea i totonu o le itumalo. E pei lava foi ona ou taua, leaga o si ou itumalo le itumalo o lo o taitaia e tina, e oo foi la i si ou nuu, e ese le taua ia te au. Ou te fiafia lava au ia e lagolago le tulaga lea, po o ai lava e tulai mai, aumai. atamai pea le mamalu o si ona itumalo. Aua foi o nai tina foi, ia o lea ua tutusa lava ma tama ua matai uma, ua i totonu o faiganuu, o i latou foi ua faalogologo i ai nuu. Aua o le tele lava o nuu ua sili atu faaiuga a tina nai lo tama. O le taua lea ia te au o le tulaga lea, ona o lea ua matau atu, ia, o lea ua i ai lea faaopoopoga foi i nai tina e fesoasoani ai i numera foi o tina e tulai mai i le palota. Ae a faapea lava e uma le faiga palota ia ua o lea lava ua maua lava le aofaiga o pasene i le palota tele, o lona uiga e le toe faaaogaina nai nisi foi o nofoa o tina e toe faaopoopo. A o le agaga lena lau Afioga ou te avatu ai foi sau tuualalo i le Afioga foi i le Tamaitai Palemia i le tulaga lea, ina ia silasila i le tulaga lea, ona o le a toe tuai ai foi tulaga ia o le faatinoina foi o fonotaga a le tatou Palemene pe a faapea i le tulaga lea seiloga e maea faiga palota, o a ni faamasinoga o le a toe toso ai foi le tatou Palemene. E pei o si vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai se tuualalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ma lou faaaloalo lava. Manuia le fono. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Faasaleleaga 5.